Ua, tau ntev tiag tiag kuv yeej tsis tau nrog Hnub, tsis tau thaij Hnub rau hauv no rau nej saib li. Hnub no yog hnub phij xej, cas kuv ho tuaj ntsib lawm koj qhia los. Hnub no yog hnub phij xej hais tias, ib yam tias hnub no ces qheb ncaj yom, hnub no ces yog nim hnub yug tab sis mas peb ua hauj lwm peb tsis khoom coj nim pais cav tom tej ces tab tom kho siab los thaij movie los thiab kuv ho nyob tim hab no ces twb tsaus ntuj ces wb mam li pais yuav cake thiab yuav lawm ib tug ob tug ntses no los ces tab tom yuav mus tos nim tuaj peb tsis pub nim pom ces tos saib surprise yom. Thaum nim kuj xav tias ntshe peb niam tsis quav ntsej nim tab sis mas peb surprise nim vim tias peb yeej hlub tshua nim peb surprise nim. Ces tab sis nej tos saib ib pliag peb pauj cake rau nim nim yuav zoo siab nim yuav tu siab los nim yuav ua cas. Cia seb nim kuj muaj yuav poob los seb nim lub suab yuav cem. Peb yuav kaw rooj. Tej tug neeg los. Ua qhib cake cia Hnub. Ua mus tos tid los tim no sai sai ha. 10 nas this los xyov puas txog. Nyob tim peb na, nyob tim Npab Nyuas sab tid ha. Cas tseem hais Seej lub npe thiab las. Twb thaij. Ua, tus ntawd xav mas tsis paub dua ci lub npe na. Lawv tsis muab. Ua tsis muaj mas dag os. Lawv tsis nco qab muab los los yog li cas na? Tsis muaj ntag. Ua tsis muaj, nej puas muaj thiab na? Txawm nws tsis nco qab muab yom. Yuav ntawm lub niag hab seven na. Ntawm lub hab sab nrad. Ntawm lub ntawm no lub sab nrad, ntawm puab hab peb phais sab ntawd. Ntawd sab nrad. Tej zaum yog lawv tsis kaw laib kawg mas kuj tias pab tab ntuj yuav khev tab sis nej tsis nco qab muab thiab ne, muab thiab mas. Caij kiag seb cas khiav khiav pais ha. Mus au thiab ne, mus au thiab los tsis hais cas, twb tsis yog mus nqa khoom loj. Lub no yog nim lub cake na. Happy birthday nyiaj dollar ho. Ob tau ob plaub rau xya puas hmo no tej yuav qaug hnyav tau nyiaj ntau. Cov neeg tuaj nyob tos surprise nim ub cuag no. Tus no Maiv Kawm, hauv tus tod Maiv Kaum, hauv tus no, tus no Maiv Kaus, tus no Maiv Nyiaj, Maiv Ntxias, ntxias tsi, ntxias dag, ntxias noj ntxias haus. Xab mas muab teeb tua tag nyob pliaj li vog. Ua peb ua heev, kuv cas tsheej tsheej thiab yom. Kom nws ceeb kiag yom. Ua, peb yuav tas los lub hab ntawd. Cas lub sij hawm no ua dab tsi los yeej ceeb. Peb, puas yog peb tub sab? Ua hnub, has tsis pub tau kuv twb pom hnub tshem, kuv xav tias yog daim dab tsi na. Twb zoo nkauj qhov lawv tseem muab los ntxiv mas. Pab tau kuv twb pom hnub thau ib daim ntawv sis kuv cav nrog hnub nrhiav txij tog txij peg tiag. Tsis yog na, tsis yog nis twb tsis tau tshuab sis mas kom tus ntawd lub ntsej muag tam sim khwb nkaus lub khev. Koj tsis nug tias neb los txog twg no? Txhob mam. Leej twg yog tus nqa lub khev? Kuv mam nqa tau. Hnub nqa tau. Hnub nqa los tau. Nej tej xov tooj piv xeem. Ua twb yuav los txog, tiv los no saib saib. Tsis xav hais. Twm tej maj li. Ceeb plaws loj tiag. Ceeb loj tiag. Xav hnyav. Poj no tshwm plaws kuv nthe kuv Khov kho. No mas zoo siab os, zoo siab nej sawv daws nej tseem subscribe. Es peb twb yuav tsis dab tsi, koj yuav niag khev poj ob niag los npias. Twb yog tias peb khwv tsis khov kuv tsis nco qab pom tias koj lub hnub yug, kuv twb mus saib twb rau koj saib ces tsis tag lawm. Hnub yug kuv maj ntoo thaum no hais rau kuv hnub vas thib 10 los txog tom no. Los kuv ntshai tsis li kuv saib neb tsheej tau tas los no. Kuv yeej tsis xav xav los. Kuv yeej tseem tsheej. Twb hais yim hais xim thiab hais nyab lawm tag kuv mam li tuaj tim no. Peb paub tag, peb txhob txwm. Peb ua me me rau nws, nej txhob xav cas na. Peb ces kawg no xwb. Twb tsis hu cov nws ua tau los. Txhob tu tu siab, peb ua laib no, kho siab no, kho siab peb kho siab. Peb tsis txhob kho tes kho taw. Nyuaj nyuaj ces yus Hmo no muaj qhua, muaj niag ntawm lub npe hu xwb sub puas yog, muaj ob tug mais kawm thiab duab ci muaj hnub, es muaj ib niag mais kawm ntawd niag txiv. Txhob hais, txhob hais nws lub npe. Tsis xav hais. Koj tias tej niag qe no tsoo tau tsw tsw lwj, laj laj xav. Facebook sau es ib yam li hais rau koj ntawm no xwb os. Koj tsis hais koj toob pem xij. Hnub tias hnub tsis yuav. Npaum no. Cov txib kom ob tug ntawd rov qab mus nqa dua tshiab. Yog kuv twb pom nws muab cia kiag ntawd tab sis nws nrhiav kuv cov no nws nrhiav zoj zeeg. Niam, yus tus caub qhoom. Zoo siab rau nej txhua leej txhua tus na. Tsis xav li ces yog koj tus dag. Es txawm yog tias twb tsis qhia nej los twb yog nej nyob haiv Kiag tes nej tseem hlub hlub es nej thiaj li cam ib lub vas kawj rau kuv thiab yom. Txawm nws yog me me los nws yog qhov dej siab zoo los ntawm nej thiab, ib yam li hais nws yog qhov xub rau kuv tus ntsuj plig thiab. Ces zoo siab tshaj plaws os. Ces thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab yom. Ua tag ntsuj plig ceeb, twb ua ceeb los hais tias zoo siab tsis poob. Ces zoo siab rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab rau nej cov. Ces kuv chim los rau peb haus ib lwm npias. Zoo siab mas ua tsaug qhov nej muab npias ntau lub. Thov kom ib hlis ib phav ob phav. Yog kuv muab xav ces yeej laib tab sis qhov ntawd kuv tuaj kev xav tab sis mas yeej tau thiab tab sis mas peb ntsis tuaj ces peb ntsis nyuaj siab. Los ces ua tsaug nej txhua leej txhua tus na, zoo siab rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces lub npias no kuv haus es kuv mam pib lub rau peb haus rau na. Koj ua koj tag peb chiv, ua koj haus tag koj mam pib, peb haus cov no meej koj mam pib lub peb haus no. Cas kuv txawj hais luag thiaj li. Tau qhov npias sab los. Lub khev muab phua los yais no los peb haus nrog Uni yog ib khob Uni mas cia peb haus. Zoo siab Uni thov kom khwv tau nyiaj ntau ntau ntau, yuav npias peb haus. Phav phav pua pua, phav phav, phav phav dua dua. Kuv xav tias tej zaum khib no yuav nce ib xees no. Daim hnub kuv thaij nej sib yuav twb 110,000 view. Qhov ntawd tag haj kuv hais rau xab phoj, qhov ntawd yog koj li, qhov no kuv hais kuv li. Ib yam li, ib yam li peb dhau neeg muaj nyiaj. Yog es kuv tau ua lub no nws xa nyiaj tuaj kuv tej kuv laib li phav. Zoo siab mus tsw. Tsis muaj tsis muaj peb ua dog dig txhob tu siab. Ua tsaug mos niam.